Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Mufid Sarkani, aijja asé 25 tarík Októbor 2025. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, ARSAr zobordos hámela Mog bagir uore. Allaye de asé ARSAr freedom fighter ókkolore de asé beca beci kamiyab ókkol goijjé. Ar de asé sáñti fuainde zanaiyé de Rohingya koumore de asé ze zeçé zeçé asé héçe héçe duar aros goijjé. Allah pakor hañsé bekkúnore dua goitté hoiyé, ARSAr freedom fighter ókkol goitté ekzone dua goriba. Ar de asé Arkanor mazé Rohingya koumor dhoilla bodhoilla party ókkole nizor maa boinor bodola loibolla buli aré ARSA zendilla gorí aré zong gorer, héndilla gorí aré oinno party ókkole zong goribolla laimma hoddé fúna zar. Te hás gorí de asé, alhamdulillah, summa alhamdulillah, ARSAr kamiyabi, yián ti de asé lagatar mazé marat asé. Hás gorí de asé, ARSAr torfóttun de asé, yián de asé, hóbor honó halotor mazé aijjó lami no óiye, lami aibólla de asé, cómoi no fa, fight gorar mazé, lorai gorar mazé asé, Mog bagi ókkol loi aré, Allaye tarare de asé, fottí ekkán sizor mazé, fottí ekkán zagar mazé, zeçé zeçé maramari ódde asé, héçe héçe de asé, kamiyabi goródde dehá zar, alhamdulillah. Te Allar hañsé bekkúne dua goríyum, incállah, summa incállah, añárar maa boin ókkol zin Mog bagir, zin military zulumor mazé accíl de asé, ar de asé Mog bagir military zulumor mazé beci din tána no foribó, hás gorí de asé Allaye añárar emtihán goródde óibo, incállah, summa incállah, en hono Arkanor mazé mujahid party toiyar ói giyói, maa boinor bodola loibolla buli aré, Arkanor mazé din Islamore kayem goríbolla buli aré, híine de asé bodola lowa cúru goijjé, Mog bagi ókkole de asé daibolla tuaine fafá no giyói. Te hás gorí de asé Mongdur uttor de doini ze maramari gín ódde asé, híinor mazé de asé eggúa maramari ódde de asé, añárar mujahid báiyain nakamiyabi no, alhamdulillah, fottí ekkán zagar mazé kamiyabi óiye. Te hás gorí de asé, aró de asé zin Mog bagi ókkole zuta misá elzam ókkol ARSAr báiyaindor lagatte asé, hondilla hén hoilé zin de asé ARSAr báiyain de asé Mog bagi ókkolor uore hámla salar, Mog bagi ókkolore maredde asé. Híin de asé Mog bagi ókkole yar age yó hoiyé, ehón hoór sámmettún óibo, onora Rohingya koum monnot rakíba. Kiyólla hén hoilé ítarar awam pablik marer buli hoiyére, civilian marer buli hoiyére zanar Mog bagir media ókkole. Te hás gorí de asé honó halotor mazé mujahid báiyainde awam pablikor uore, civilianor uore hámla no sala, incállah mumkin no salaibo. Onora ekkán biccác rakíba, añárar Allaye kintu musolman, añára musolmanore Allaye hoiyé, zar zar dórmo te te cánti bábe falon goró, honíke ezonor dórmore ezone disturb no goijjó. Hás gorí de asé añára Arkanor mazé kolimare foijjé de, Arkanor mazé de asé añára musolman houm de híyanolla de asé tará añárare forok gorí aré, te ba tará añárar koumore zulum gorá cúru goijjé bout bosór age lóti, ehón foijjonto Rohingya koumore Mog bagi ókkole, Bormar sorkar ókkole zulum gorar mazé asé. Híinor bodola loibolla buli aré añárar koumor bútore mujahid party ókkol toiyar óiye, bagor fuain ókkol, zalmori haiyare biyai de héndilla nojuwan fuain ókkol, te de asé Arkanor mazé zaiyére nizor sinare de asé kúli diyé goi Mog Bormar muntún, ítaralla fight goríbolla buli aré, cúdu Allare razi goríbolla buli aré, honíkore daháibolla no de híyan de asé fura duniyai dekér, ar de asé fura Rohingya zatiye de asé zaner. Te hás gorí de asé beca beci dua goríba, fottí ekzonore duar aros goijjé. Ar de asé zin Mog bagi ókkole misá zuta elzam ókkol lagar ARSAr báiyaindoré, awam pablik marer buli hoiyére, híyan de asé kessú Rohingya Mog bagi ókkol asé de, híin yó de asé hoódde dehá zar. Honó halotor mazé añárar koume, añárar mujahide awam pablikore hámla no sala, incállah hámla no yó salaibo. Te hás gorí de asé héçe de asé zin Mog bagi ókkolor bútore hodún añárar Rohingya Mog bagi ókkol asó, onorare ekkán hotá hoitó sai, honó halotor mazé añárar mujahid báiyainde, freedom fighter báiyainde de asé maribar cómot de, tuáñra héçe Rohingya ne musolman Mog bagi ne ki Mog bagi no saibo. Te maribar cómot de de asé honó halotor mazé forok no goríbo, e cíkka de asé mari dibo. Zodi faro de húciyar ói tuáñra nizor nize safety goró. Ar de asé Mondu Busidongor mazé de asé Rohingya koumore elan gorí diyé de Mog bagi, Rohingya koumottún de asé Mog bagir mazé 200 manúic ókkol gorá foribó. Ekkán farattún de asé ek bohomotó 150, 200 manúic Mog bagir mazé gola foribó, hén ere elan gorí diyé de asé. Kessú kessú manúic de asé no goliyum, añárar koumore de asé 100 zon zulumor mazé raikké, añára Mog bagi gorí ar ki goittám, hén ere de asé awaz tulí de dehá zar, dhoilla dhoilla decor mazé maincóre ar nizor koumore de asé bisar ókkol de dehá zar. Ar kessú kessú manúic de asé golibolla buli aré Mog bagir fisé fisé táke héndilla manúic, musolmanore de asé dúkar mazé félaibolla buli aré arekbar héndilla manúic kessú kucíc gorédde asé. Allar waste héndilla kucíc gorédde báiyain híinore hoitó sair, añárar maa boinaindore aij foijjonto Arkanor mazé zulumor mazé raikké. Yar age 2024or mazé de asé kessú manúic de asé Arkanottún de asé Mog bagi zulumor zoriya Bangladecor mazé farail de héndilla kessú manúic, ar bar de asé Bangladecottún wafes aiccé de héndilla kessú maincóre de asé ek górottu ekzon ekzon dóri ar de asé 5 bosór, 6 bosór dóri de asé ziyólot diyé de Mog bagi, buzó né ziya. Te hás gorí de asé boutor hóros goille de asé hétun ziyól no óiye, beci mazé 3 mac, beci mazé 5 mac óiye de. Te dui family Rohingya koum de asé Mog bagi zulumor zoriya boutor hóros goijjé, abar de asé nizor decor mazé, nizor hókor mazé aite saile héndilla kessú manúic híinore dóri loi ziyóre, wafes de asé ziyólor mazé loi ziyóre Mog bagi ókkole ekzonore 5 bosór, ekzonore 6 bosór héndilla gorí de asé ziyól mari diyé. Te híinore báfi só onora Mog bagi ókkole zulumor mazé raikké né no raikké. Te hás gorí de asé añárar koumor bútore zedún mujahid ókkol asé, híine de asé becorom maramari cúru goijjé. ARSA ye de alhamdulillah fottekkán din de asé zobordos jong ókkol gorér Arkanor mazé. Te hás gorí Islami hásiyar yó aró sudin asé, híine yó de asé Arkanor mazé maa boinor bodola logóde biyar goijjé. Arkanor mazé zin Islamor ducmon ókkol asé, híinore hótom goríbolla buli Arkanor mazé goijjé. Honó hálotor mazé zin Mog bagir fúañti sáñt dódde manúic asó, híine honó hálotor mazé sári no faiba, honó hálotor mazé sári no dibo yó. Te hás gorí de asé zin mujahid ókkol asé, híinore de asé onora ki goró, follow goró, hítara hijrot gorí onora zodi faro dóri nusrot goró, te Allar waste híin cúndor óibo. Ar de asé Mog bagi ókkolor mazé goijjé de híin tuáñrar cómoi aiyér, kiyólla híin óile añárar mujahid báiyaindóre Mog bagi asé de héndilla bútore, añárar koumor bútore héndilla hóbor diyé buli hoiyóre, ótodin Mog bagi ókkole dhoilla bodhoilla bútore bútore mocwara ókkol gorér de gúna sar. Te hétolla de asé lagai no dileyó, tuáñra añárar mujahid ókkolore lagai no dileyó de asé hítara bútore bútore Arkanor mazé musolman asé de híinore hótom goríbolla buli ar ítarar koumor torfóttun de asé lagai didde ítarar mujahid ókkolore, ARSA re hén ere, hítara bútore bútore Mog ókkole, Mog bagi ókkole mocwara ókkol gorér de dahá zar. Hás gorí de asé huciyar tuáñra, Mog bagir dúkar mazé no foriba, Mog bagir dúkattún de asé basibolla cesta goró. Añárar maa boin hoçé hoçé perecanir mazé, hondilla ocántir mazé asé tuáñra. Indiyar mazé só, karon bondo gorí diye, fanir lain bondo gorí diye. Hodún rifuji, sahara loi táke de héndilla maincóre de asé Indiyar mazé zulum gorér. Ar de asé dhoilla bodhoilla zagar mazé zin bosobas gorí de asé, añára híin de asé hostor mazé, kiyólla nizor woton nai de hétolla, añárar nizor woton nai, añára to nizor woton hárai félai. Ar hámaka nizor wotonot za foribo. Foriyar decor mazé ho bosór, ho din zuri zuri tákiyum. Bangladecor kempottún de asé ulamaye keram ókkole zobordos gorí ar elan ókkol gorér fura zatire, añára fura duniyare de asé bout bosór bisar ókkol di, añárar bisar de asé hone kiyá no goré, añárar bisar de asé añárattú gorá foribo, añárattú de asé kital gorí ar jihad gorí ar de asé Allar rastar mazé gorí ar añárar Arkanore añárar átor mazé ana foribo, zin de asé jihad goródde asé Arkanor mazé, híinore de asé añárattú modot gorá foribo. Bicá duniyai suk cantire de asé fissá eri ar añárattún de asé añárar wotonolla bekkunottú lora foribo. Hén hiyar de asé añárar wotonolla, añárar cantilla, añárar estanolla buli ar añárattú nizor jan ókkol Allar rastar mazé kurbani diya foribo. Hén hiyar de asé mastor ókkole, ulamaye keram ókkole, ar de asé talibul elem ókkole hoódde dahá zar. Alhamdulillah, Arkanor mazé de asé beca beci mujahid báiyain de asé aró dhoilla bodhoilla zagattú golibo de asé, híin onorare zulum goródde, añárar maa boinore zulum goijjé de, híinor bodola loibolla buli ar hijrot gorór, onora faro dóri nusrot gorór, añí de asé party forok gorí ar hotá no hoi. Ar ekkán de asé añárar koumor bútottún ekkán sifot félai diya foribo, eggúa partyr fokkó ói ar areggúa partyre gail diya, eggúa partyr fokkó ói ar areggúa partyre de asé zobordos gorí ar hóraf bacá loi ar gail diya, híin félai diya foribo añárar koumottún. Híin de asé fotteggúa koumor, fotteggúa maincóre dahá za, beca beci buzé de héndilla maincóre dahá za. Allar waste añárattún de asé hóraf ham, hóraf sifot gail diya, híin félai diya foribo. Tarfore de asé Allaye añárar duare kobul goribo. Fottek zone fañs wokto nomaz foribolla cesta goijjum. Hás gorí de asé Allar sifot dile Allaye añárare ki goribo, modot goribo. Allar sai ar zodi Arkanor mazé zodi bekkúne jihad goródde híinore modot gorí dile, ar zodi zine jihad goródde asé híine zodi Allar sai ar ekhlaser sáñte zodi jihad goródde óile, incállah, biiznillah, Allaye añárare kamiyab goribo. Te añár hotá eddur, añí Mubin Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.